Chapitre 52 1736 Au prince royal, depuis roi de Prusse, de l'usage de la science dans les princes. Prince, il est peu de rois que les muses instruisent, peu savent éclairer les peuples qu'ils conduisent. Le sang des Antonins sur la terre est tari, car, depuis ce héros de Rome si chéri, ce philosophe roi, ce divin Marc Aurèle, des princes, des guerriers, des savants le modèle, quel roi, sous un tel joug osant se captiver, dans les sources du vrai sut jamais s'abreuver. 2 ou 3, tout au plus, prodiges dans l'histoire, du nom de philosophes ont mérité la gloire. Le reste est à vos yeux le vulgaire des rois, esclave des plaisirs, fier oppresseur des lois, fardeau de la nature ou fléau de la terre, endormi sur le trône ou lançant le tonnerre. Le monde, au pied des rois, les voit sous un faux jour. Qui sait régner, c'est tout, si l'on en croit la cour. Mais quel est en effet ce grand art politique, ce talent si vanté dans un roi despotique? Tranquille sur le trône, il parle, on obéit. S'il sourit, tout est gai. S'il est triste, on frémit. Quoi? Régir d'un coup d'œil une foule servile, est-ce un poids si pesant, un art si difficile? Non, mais foulez aux pieds la coupe de l'erreur, dont veut vous enivrer un ennemi flatteur. Des prélats courtisans confondre l'artifice, aux organes des lois enseigner la justice. De ces jours doctoral chassant l'absurdité, dans son sein ténébreux placer la vérité, éclairer le savant et soutenir le sage, voilà ce que j'admire, et c'est là votre ouvrage. L'ignorance, en un mot, flétrit toute grandeur. Du dernier roi d'Espagne, un grave ambassadeur, de 2 savants anglais reçut une prière. Il voulait, dans l'école apportant la lumière, de l'air qu'un long cristal enferme en sa hauteur, aller haut d'un mont marquait la pesanteur. Il pouvait les aider dans ce savant voyage. Il les prit pour des fous, lui seul était peu sage. Que dirais-je d'un pape et de 7 cardinaux, d'un zèle apostolique unissant les travaux, pour apprendre aux humains, dans leur auguste code, que c'est un péché de croire aux antipodes. Combien de souverains, chrétiens et musulmans, ont tremblé d'une éclipse, ont craint des talismans. Tout monarque indolent dédaigne de s'instruire, et le jouet honteux de qui veut le séduire. Un astrologue, un moine, un chimiste effronté se font un revenu de sa crédulité. Il prodigue au dernier son or par avarice. Il demande au premier si Saturne propice, d'un aspect fortuné regardant le soleil, l'appelle à table, au lit, à la chasse, au conseil. Il est au pied de l'autre, et, d'une âme soumise, par la crainte du diable il enrichit l'Église. Un pareil souverain ressemble à ces faux dieux, vil marbre adoré, ayant en vain des yeux, et le prince éclairé, que la raison domine, est un vivant portrait de l'essence divine. Je sais que dans un roi l'étude, le savoir, n'est pas le seul mérite et l'unique devoir. Mais qu'on me nomme enfin dans l'histoire sacrée, le roi dont la mémoire est la plus révérée, c'est ce bon Salomon que Dieu même éclaira, qu'on chérit dans Sion, que la terre admira, qui mérita des rois le volontaire hommage. Son peuple était heureux, il vivait sous un sage. L'abondance, à sa voix, passant le sein des mers, volait pour l'enrichir des bouts de l'univers. Comme à Londres, à Bordeaux, de 100 voiles suivies, elle apporte, au printemps, les trésors de l'Asie. Ce roi, que tant d'éclats ne pouvaient éblouir, s'y joindre ses talents l'art nouveau de jouir.
Ce sont là les leçons qu'un roi prudent doit suivre. Le savoir, en effet, n'est rien sans l'art de vivre. Qu'un roi n'aille donc point, et pris d'un faux éclat, pâlissant sur un livre, oublier son état. Que plus il est instruit, plus il aime la gloire. De ce monarque anglais, vous connaissez l'histoire. Dans un fatal exil, Jacques laissa périr son gendre infortuné qui l'eût pu secourir. Ah, qui le mieux valut, rassemblant ses armées, délivrer des Germains les villes opprimées, venger de tant d'états les désolations, et tenir la balance entre les nations, que d'aller des docteurs brigands les 20 suffrages, où deux enfants Jésus dédier ses ouvrages. Un monarque éclairé n'est pas un roi pédant. Il combat en héros, il pense en vrai savant. Tel fut ce Julien méconnu du vulgaire, philosophe et guerrier, terrible et populaire. Ainsi ce grand César, soldat, prêtre, orateur, fut du peuple romain l'oracle et le vainqueur. On sait qu'il fit encore bien pis dans sa jeunesse, mais tout sied au héros, excepté la faiblesse.